Recording. Baik Pak, sudah ready Pak? Ya, oke. Baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tadi kurang sihat sikit. Oh iya. Alhamdulillah sudah okey sikit lah. Apa khabar Pak? Sihat? Alhamdulillah sehat Pak, sehat ya. Alhamdulillah. Sudah start ke kantor? Sudah start kerja? Besok saya masuk kerja besok Isnin. Kemarin hari Jumat saya masuk juga. Sudah mulai masuk kerja, cuman mungkin masih belum normal lah seperti biasa kan, tapi masih kita tetap kerja juga sih. Oh. Sama lah, saya pun sudah 1 minggu kerja. Sudah 1 minggu kerja. Esok saya cuti. Kemudian Selasa sampai Jumaat, insyaAllah saya kerja balik lah. Selasa sampai Jumat ya? Ya. Oh ya. InsyaAllah kita bisa lagi nanti kita bila boleh lagi kita buat diskusi. Ya. Tajuknya apa Pak malam ni? Tajuknya ya karena apa ya Pak? Karena kalau saya kan kemarin ada satu bikin video streaming tentang penyaliban Yesus itu. Oh, Masya Allah. Jadi kalau menurut saya bisalah kita kaji tentang penyaliban Yesus. Bagaimana kalau menurut Pak Fauzi? Jadi dalam ulama berbeza pendapat tentang penyaliban Yesus. Kalau memang tidak ada ternyata dalam jelas dinyatakan dalam hadis pun tidak ada secara jelas. Jadi ada beberapa pendapat ulama. Ada ulama cakap seolah-olah nampak dia seolah-olah zahir nampak di depan mata, di mana yang dinyatakan dalam surah An-Nisa ayat 157 bahawa sesungguhnya penyaliban ni memang benar-benar berlaku ataupun nampak kelihatan berlaku. Al-Quran tidak menafikan penyaliban. Tetapi bagaimana itu kita kena serah pada Allah, kita tak pasti. Tapi dapat ulama bahawa seolah nampak seperti berlaku di depan mata tetapi itu tidak berlaku. Itu pendapat pertama. Pendapat kedua yang disokong juga oleh orang Kristian awal dan juga terdapat di dalam Alkitab sendiri bahawa berlaku pertukaran. Maksudnya Nabi Isa AS diselamatkan tetapi wajahnya ditukar dengan orang lain. Itu juga diimani oleh orang Kristian awal. Jadi ada dua pendapat. Satu, seolah perkara itu tidak berlaku tetapi dilihat seperti filem berlaku di depan mata. Itu pendapat pertama. Yang kedua, dikatakan bahawa orang lain telah ditukar wajahnya dengan Nabi Isa AS. Dan pendapat yang kedua ni banyak dokongan daripada orang Kristian awal pun banyak mengikut pendapat yang kedua. Pendapat yang kedua ni terdapat banyak juga orang Kristian yang memegang pendapat tu. Jadi kita boleh kaji kedua-dua pendapat ni, Abang. Jadi macam mana pendapat Abang? Ya betul. Betul kata Pak Fauzi tadi bahwa kalau kita merujuk kepada ayat Al-Quran, memang Al-Quran itu hanya membantah bahwa Yesus atau Isa alaihissalam itu mati di tiang salib. Adapun bagaimana cara beliau diselamatkan oleh Allah itu tidak diterangkan lebih detail. Al-Quran hanya mengatakan bahwa orang-orang Yahudi itu sebenarnya ragu jika mereka itu orang-orang Yahudi dan Romawi itu ragu bahwa mereka telah berhasil membunuh Yesus. Nah, ketika Al-Quran mengatakan bahwa orang-orang Yahudi itu ragu telah membunuh Yesus dan mereka tidak membunuh Yesus melalui palang salib,
ternyata tidak ada bukti-bukti di dalam Al-Quran. Nah, bukti-bukti itu menariknya ada di dalam Alkitab sendiri, Alkitab yang orang Kristen itu yakini. Ya, nah. Nah, bukti-bukti itu sangat jelas di sana ketika kita lihat Pilatus sendiri di dalam Injil Markus pasal 15 ayat 44 itu merasa heran ketika mendapat laporan Yesus itu sudah mati. Karena menurut pengalaman Pilatus itu terlalu cepat. Mengapa terlalu cepat sekali Yesus itu mati? Gitu. Dan orang-orang Yahudi itu juga meminta izin kepada Pilatus itu untuk menjaga makam Yesus. Padahal ketika mereka pergi ke makam itu Yesus sudah nggak ada di situ. Dan lagi Yusuf Arimatea itu secara sembunyi-sembunyi sebelum itu meminta izin kepada Pilatus untuk mengambil jasad Yesus. Nah, jadi mengapa harus sembunyi-sembunyi kalau Yesus itu sudah mati, kan begitu. Jadi terlalu banyak sebenarnya keraguan bahwa Yesus itu sudah mati. Jika kita mengatakan bahwa Yesus itu sudah mati seperti pandangan orang Kristen, sebenarnya itu sangat meragukan dari keterangan-keterangan Bible sendiri sebenarnya, Pak. Ya, benar. Jadi kalau ikut pada kenyataan Al-Quran, Isa AS langsung tidak disalib. Wa ma qataluhu wa ma salabuhu. Tidak langsung disalib dan tidak dibunuh. Jadi tidak langsung Isa AS tu naik ke kayu salib. Allah selamatkan Isa AS sebelum dia dinaikkan ke kayu salib. Maksud dia di sini terpulanglah. Jika mau berpendapat bahawa yang diganti dengan orang lain, maksudnya orang lain lah yang di atas kayu salib tu, ataupun benda ni nampak seolah gambaran tetapi tidak berlaku sebegitu. Tapi yang pastinya Al-Quran nafikan yang Nabi Isa AS disalib. Dia tidak salib sama sekali. Dan macam Bapak cakap, berlaku banyak kontradiksi di dalam Alkitab sendiri. Jadi kalau kita lihat daripada awal Alkitab seolah-olah banyak nak dalam peristiwa penyaliban ni, Alkitab nak menggenapi banyak nubuat di Perjanjian Lama. Padahal tak nubuat tidak macam tidak tepat. Contoh, saya bagi contoh Pak. Contohnya bahawa dikatakan baju Yesus dibahagi-bahagikan. Tapi jelas semua pakar-pakar kitab jelas mengatakan Yesus dipukul sehingga berdarah-darah. Yesus disiksa, dipukul sehingga bajunya koyak berdarah. Dengan peluh kesakitan, peluh badannya. Tetapi oleh kerana Perjanjian Lama mengatakan bahawa baju nubuat yang bajunya dibahagi-bahagikan, maka Perjanjian Baru terpaksa menyamakan nubuat ni. Walaupun tidak logik akal bahawa baju yang pecah, yang koyak, terpaksa menyamakan nubuat di Perjanjian Lama untuk kelihatan digenapi. Padahal tidak masuk akal. Itu satu contoh. Atau contoh lain saya bagi bahawa kononnya lambungnya dicucuk. Lambungnya dicucuk sehingga dikatakan keluar air dan darah. Tetapi kalau kita tengok, tidak ada dukungan di dalam Perjanjian Lama, hanya di dalam Septuaginta terdapat sedikit perbezaan bacaan bahawa dicucuk ni hanya terdapat dalam Septuaginta, tetapi di dalam Alkitab Ibrani perkataannya adalah tidak tepat. Tidak ada dicucuk. Dicucuk ni hanya terdapat pada Septuaginta. Jadi kita lihat nubuat begitu kucar-kacir, begitu tidak selari, banyak kontradiksi dan keraguan. Untuk kita imani, susah untuk saya sendiri menerima sesuatu benda yang meragukan, macam Bapak cakap tadi, kontradiksi dan diambil sebagai iman. Kenapa kita nak ambil benda-benda yang meragukan sebagai iman? Ini pendapat saya lah. Ya. Ya, betul Pak. Memang
Ya, cukup banyak kontradiksi sehubungan dengan nubuat Isa alaihissalam dalam hubungannya dengan peristiwa penyaliban beliau itu di dalam Ya, perjanjian lama. ya, Walaupun memang jika orang-orang Kristen mengatakan terdapat banyak sekali nubuat tentang kedatangan Al-Masih atau Kristus Yesus di dalam perjanjian lama terhadap nubuat tentang kedatangannya, sebenarnya itu kita sebagai muslim juga tidak masalah karena kita sudah tidak masalah. diberitakan juga di dalam Al-Qur'an Ya, ya, bahwa kita dengan pengaruh Nabi Muhammad saja kita sudah menerima bahwa Yesus Kristus itu atau Isa alaihissalam itu adalah Al-Masih karena sudah ya, terdapat di dalam Al-Qur'an itu 25 kali nama Nabi Muhammad itu disebutkan di dalam Al-Qur'an. Jadi tidak masalah kita ya sebagai benar. muslim itu Betul. tidak masalah dengan Kristus itu. Kita Ya, hanya ya, membantah bahwa Yesus itu mati di tiang salib. Itulah ya, ya, perbedaan kita dengan mereka. Adapun bagaimana caranya Allah menyelamatkan Isa itu, apakah digantikan orangnya ataukah diserupakan wajahnya, ataukah mungkin beliau itu tidak mati di tiang salib ketika orang-orang Yahudi itu ya, mengiranya sudah meninggal. Ternyata ya, kalau kita melihat dari ayat-ayat Alkitab sendiri, kalau kita mengkaji tentang peristiwa penyaliban Yesus itu, banyak sekali keraguan yang mengatakan ya benar, benar. bahwa indikasinya itu sebenarnya Yesus itu tidak mati di tiang salib. Hanya Benar. saja Pilatus itu yang Paulus itu kemudian secara cerdik itu menetapkan bahwa kematian Yesus di kayu salib itu merupakan suatu keharusan untuk menetapkan konsep penebusan dosa lewat kematian Yesus itu di palang salib. Itulah cerdikan Paulus itu. Dan Ya, Yesus sebenarnya juga sudah menubuatkan akan datangnya si penyesat Paulus itu. Di dalam satu ayat di dalam Injil itu, waspadalah kamu pada penyesat itu kan yang menyamar seperti domba, padahal domba. dia itu adalah serigala yang buas. Ya, Jadi ya, itulah mukjizatnya di dalam Al-Quran. 600 tahun kemudian seorang manusia yang tidak paham baca tulis, yang tidak pernah mengenal atau menerima informasi tentang cerita Yesus, dan juga seorang nabi yang tidak tahu baca tulis, itu mengaku menerima wahyu bahwa Yesus itu tidak mati di tiang salib dan ya, mengetahui kejadian yang sebenarnya terjadi 600 tahun sebelum kelahiran beliau itu. Inilah salah satu mukjizat Al-Qur'an, bahwa memang Al-Qur'an itu adalah wahyu dari Tuhan. Adapun bagaimana caranya Allah itu menyelamatkan Isa alaihissalam itu memang terdapat berbagai macam pendapat. pendapat di dalam Ya, para mufasir muslimin sendiri. ya Bagaimana benar. caranya pendapat itu kita tidak akan mempermasalahkan itu. Yang jelas Ya, bahwa Isa alaihissalam itu tidak mati di tiang salib, dan ya, benar. jika saja orang-orang Kristen itu mau mempergunakan sedikit aja akalnya untuk mempelajari Alkitab itu, maka mereka Dia akan itu dapat melihat. dengan berbesar hati, jika mereka mau mempergunakan akalnya itu, maka mereka pasti akan meninggalkan Kristen, karena ketika mereka mempergunakan akal untuk menyelidiki Alkitab mereka sehubungan dengan peristiwa kematian Yesus di palang salib, maka mereka akan menemukan indikasi bahwa Yesus itu sebenarnya tidak mati di tiang salib. Karena kematian di tiang salib itu adalah merupakan inti dari penebusan dosa di dalam Kristen, Nah, maka orang-orang yang cerdik pandai yang ingin menggunakan akalnya secara ikhlas untuk mencari kebenaran, maka otomatis mereka akan keluar dari kekristenan itu, karena terdapat sekali banyak indikasi bahwa Yesus itu tidak mati di tiang salib. Begitu, Pak. ya. Jadi apa? Pada pendapat orang Kristian, bahwa penyaliban Yesus itu telah dinubuatkan di dalam perjanjian lama. Jadi dikatakan bahawa dalam peristiwa penyaliban Yesus ni terlalu banyak nubuat-nubuat perjanjian lama yang telah dipenuhi. Itu keyakinan orang Kristian. Tetapi bila saya lihat lebih dekat lagi, saya lihat banyak nubuat-nubuat yang dicuba dilakukan cocok logi, dilakukan cuba menyambung dengan apa ajaran
perjanjian lama. Padahal macam saya cakap tadi, ada benda-benda yang tidak logik. Perkara-perkara yang tidak logik. Macam pakaian Yesus yang koyak, kotor. Kerana di dalam Mazmur 22 ayat 18 dinyatakan bahawa mereka membahagi-bahagikan pakaiannya. Oleh kerana perkara membahagi-bahagikan pakaian disebut dalam Mazmur 22:18. Jadi di perjanjian lama, walaupun baju Yesus koyak dan kotor, walaupun penuh darah, tetapi oleh kerana nak sesuaikan dengan membuat perjanjian lama, tetap dikatakan baju yang koyak, kotor, berdarah dibahagi-bahagikan juga. Jadi ini tidak masuk akal. Ini saya lihat sebagai satu yang tidak logik, dan juga ini dipanggil cocok logi atau eisegesis. Eisegesis maksudnya mereka cuba samakan juga. Mereka cuba nak buat menyambung tentang nubuat-nubuat perjanjian lama yang tidak masuk akal di perjanjian baru. Begitu juga dengan contoh lagi tentang bahawa dikatakan juga ada lagi lain kontradiksi, bahawa contohnya dalam dikatakan bahawa pakaian Yesus. Kalau kita lihat betul-betul di perjanjian baru, di dalam Markus pasal 15 ayat 17 mengatakan bahawa Yesus memakai pakaian berwarna ungu. Ungu, purple. Tetapi di dalam Matius 27 pasal 27 ayat 8 mengatakan bahawa Yesus memakai pakaian berwarna merah tua. Berlaku di dalam teks Yunani pun berlaku kontradiksi. Jadi Pak, kalau kita lihat Bapak katakan, kita lihat konsert artis, orang akan tumpu kepada artis. Apa pakaian yang dipakainya pasti orang tahu, merah atau hijau atau kuning. Kerana orang akan melihat dia sebagai orang akan lihat sebagai maksud dia tumpuan. Tetapi di sini Yesus yang kononnya mengangkat kayu salib menjadi tumpuan orang ramai, tetapi bagaimana pakaian yang dipakai Yesus pun orang tidak tahu warna. Ada yang kata merah tu, ada kata ungu atau purple. Jadi ini pun antara contoh-contoh kontradiksi yang berlaku. Jadi kita nak tanya orang Kristian, apakah Yesus itu berpakaian warna purple, ungu, ataupun warna merah tua? Apakah dua-duanya benar? Tak mungkin dua-duanya benar. Mungkin juga dua-duanya salah. Jadi banyak lagi kontradiksi lain yang berlaku. Dalam Injil Yohanes dikatakan bahawa Yesus sendiri yang menanggung salibnya. Pasal 19 ayat 17. Tetapi di lain-lain Injil lain, canonical yang lain mengatakan bahawa Simon orang Kirini yang menolong Yesus menanggung salibnya. Jadi ini juga satu kontradiksi yang menjolok. Kontradiksi yang menjolok. Bagaimana perkara ini orang tidak dapat perbezaan yang terlalu ketara. Satu, Yesus ditolong oleh Simon orang Kirini untuk menanggung salib. Satu lagi, Yesus sendiri dalam keadaan cedera, dipukul begitu teruk kononnya. Kemudian dia sendiri yang tanggung salibnya ke bukit Golgota. Jadi ini pun kontradiksi yang menjolok. Jadi kita nak tanya orang Kristian, yang mana satu yang benar? Tidak mungkin dua-duanya benar. Dan mungkin dua-duanya salah. Jadi di sini Pak, bagi saya lah, pendapat saya, bagaimana orang Kristian menjadikan perkara yang meragu-ragukan ini sebagai pegangan iman. Di dalam Islam, alhamdulillah, kita tidak ada perkara yang begini Pak. Iman kita jelas. Wa qul huwallahu ahad. Allah itu Esa. Jadi tidak ada orang Islam yang soalkan Allah ini, kerana jelas, akidah kita jelas. Dalam Islam perkara itu sangat jelas. Tetapi di dalam Alkitab,
berlaku keraguan, kekaburan, kontradiksi. Tetap malangnya orang Kristian mengambil yang keraguan ini, yang kekaburan ini, kontradiksi ini sebagai iman, pegangan iman. Ditakuti sekiranya benda ini salah, bagaimana keadaan mereka apabila mereka bertemu dengan Allah masa hari pengadilan kelak. Ini saya masukkan, saya cakap ni. Jadi ya Bapak, sila sambung. Betul Pak, betul. Menarik sekali ya, menarik sekali. Ketika orang-orang Kristen itu begitu bersemangat sekali mengambil nubuat di dalam perjanjian lama itu untuk menggenapi kejadian itu pada diri Yesus. Jadi Injil yang merupakan Injil kanonik yang begitu bersemangat sekali untuk mencocok logi tentang nubuatan Kristus Yesus di dalam perjanjian lama itu adalah Injil Matius yang begitu berapi-api sekali untuk cocok logi bahwa nubuat Yesus itu harus tergenapi di dalam perjanjian baru ya. Jadi perjanjian lama itu harus tergenapi pada diri Kristus. Begitu. Jadi memang sangat luar biasa sekali. Sehubungan dengan peristiwa penyaliban Yesus itu memang ada ya indikasi bahwa sebenarnya Yesus itu memang berindikasi itu dia tidak mati di tiang salib. Ketika di dalam Mazmur itu diceritakan bahwa mereka tidak mematahkan tulangnya. Jadi itu suatu indikasi dan nubuat itu terpenuhi bahwa Yesus itu tidak dipatahkan tulangnya. Ketika kita melihat di dalam Injil Yohanes pasal ke-19 ayat 34 itu mereka tidak mematahkan tulangnya. Jadi begitulah ketika orang-orang Romawi itu ya, tentara Romawi itu mematahkan kedua orang yang penyamun, mematahkan kedua kaki orang penyamun yang disalibkan bersama-sama dengan Yesus itu. Dan ketika mereka sampai kepada Yesus dan melihat dia telah mati, mereka tidak mematahkan kakinya. Jadi ini tergenapi ya, salah satu nubuat yang tergenapi. Tetapi nubuat lain yang cocok logi itu sangat banyak sekali yang memang benar. Yang amuradul sekali ya. Tetapi memang ada nubuat yang benar. Salah satunya tentang indikasi bahwa Yesus itu tidak mati di tiang salib. Jadi mengapa orang Yahudi itu atau orang Romawi itu berusaha untuk mematahkan kaki orang yang disalib? Karena saat itu ketiga-tiga orang itu masih hidup, termasuk Yesus. Begitu juga dengan kedua orang penyamun. Jadi untuk mempercepat proses kematian itu, maka harus dipatahkan kakinya. Nah, menarik ketika Bapak mengatakan bagaimana nanti nasib orang Kristen ketika di hari akhirat kelak ketika bertemu dengan Yesus sendiri dan juga Tuhannya sebagai hari penghakiman ya, dan sebagai Allah di hari penghakiman kelak ketika kita semua manusia itu berkumpul di hari akhir dan ketika segala macam tabir itu dibuka dan Allah sebagai satu-satunya saksi itu memberikan suatu keterangan yang semasa di dunia ini kita perselisihkan. Menarik bahwa diceritakan di dalam Injil Matius pasal ke-7 ayat 21 dan seterusnya itu di sana dikatakan bukan setiap orang ya, itu kata Yesus, bukan setiap orang yang mengatakan kepadaku Tuhan, Tuhan, bukankah kami bernubuat demi namamu dan mengusir setan demi namamu juga? Maka Yesus berkata kepada mereka, aku tidak mengenal kalian, pergilah daripadaku kalian semua pembuat kejahatan. Jadi itu indikasi yang jelas bahwa Yesus Kristus itu atau Isa Al-Masih itu dia tidak mengusir Muslim, dia tidak mengusir Yahudi, dia tidak mengusir orang Hindu dan Isa tidak mengusir orang-orang lain di luar Kristen, tetapi Yesus malah mengusir orang-orang Kristen ketika orang-orang Kristen itu mengatakan, Tuhan, Tuhan, bukankah kami bernubuat demi namamu dan mengusir setan demi namamu serta mengadakan banyak mukjizat demi namamu juga? Maka saat itu Yesus mengatakan kepada mereka, pergilah daripadaku, aku tidak mengenal kamu, kalian semua pembuat kejahatan. Jadi orang-orang yang menuhankan Yesus itu mereka akan kena batunya, mereka akan ketahui bagaimana nasibnya kelak di akhirat kelak ketika mereka itu bertemu dengan Yesus. Begitu, makanya kita betul-betul harus di dalam kehidupan di dunia ini kita betul-betul harus paham juga bahwa kehidupan kita yang singkat di alam dunia ini
jangan sampai kehidupan kita yang singkat ini mengorbankan kehidupan kita yang abadi di akhirat kelak. Jadi sehubungan dengan konsep keselamatan itu, makanya kita harus betul-betul beriman dengan kitab yang benar-benar berasal dari Tuhan, seperti yang Al-Quran sendiri katakan, Al-haqqu min rabbikum wa la takunanna minal mumtarin. Yesus Kristus sendiri mengatakan bahwa carilah kebenaran itu, maka kebenaran akan membebaskan kamu. Jadi begitu. Jadi sesungguhnya kepalsuan keselamatan dalam doktrin Kristen itu adalah suatu pembuat atau yang dibuat-buat oleh si penyesat Paulus itu. Jadi sebenarnya konsep keselamatan dengan kematian Yesus di padang salib itu adalah merupakan suatu kebohongan yang paling besar dalam sejarah peradaban umat manusia, Pak. Itu menurut saya. Jadi Bapak, macam Bapak cakap yang bahwa 2 orang penjenayah yang telah dipatahkan tulangnya pun terdapat kontradiksi. Dikatakan bahawa di dalam Yohanes pasal 19 ayat 34 mengatakan bahawa prajurit menikam lambung Yesus. Tetapi rasanya di dalam Injil lain tidak dinyatakan demikian. Hanya dalam Yohanes saja maksudnya dicucuk lambungnya demi untuk cocokkan dengan nubuat di Mazmur pasal 22 ayat 16. Bahawa dikatakan bahawa lambungnya dicucuk, ditikam. Itu ada nubuat di dalam Mazmur pasal 22 ayat 16. Jadi penulis Perjanjian Baru yang kita tidak tahu siapa cuba untuk melakukan cocok logi, eisegesis, supaya nubuat Mazmur 22:16 digenapi di Perjanjian Baru. Yang anehnya Pak, apabila kita pergi ke Mazmur 22:16, perkataan yang dikatakan cocok itu sebenarnya tidak ada. Perkataan yang dikatakan cocok itu patutnya dalam bahasa Ibrani dikatakan koru. Koru itu macam menyucuk ataupun melubangi. Mengelubangi. Tetapi yang kita lihat di Mazmur 22:16 di dalam bahasa Ibrani terdapat ka'ari. Itu perbezaan karu dengan ka'ari. Perbezaan perkataan Ibrani, dua perkataan yang berbeza. Satu dengan alif dan satu tanpa alif. Dan juga terdapat perbezaan pada sama ada huruf yod atau huruf waw. Huruf yod dengan waw terlalu dekat sangat. Maksudnya terlalu dekat huruf tu. Kalau tersilap dipanjangkan jadi waw, kalau pendek yod. Jadi di dalam kitab Perjanjian Lama Ibrani tidak ada melubangi. Maksudnya dalam Mazmur 22:16 tidak ada ayat melubangi atau menyucuk. Jadi, tetapi perkara ini terdapat di dalam Mazmur di dalam Septuaginta. Perkataan Yunaninya adalah melubangi. Tapi di sini berlaku kontradiksi di antara Septuaginta dengan Ibrani dalam bahasa Perjanjian Lama dalam bahasa Ibrani ataupun kita panggil Masoretic text. Terdapat perbezaan. Masoretic text dalam bahasa Ibrani perkataan itu adalah ka'ari yang bermaksud like a lion, seperti singa. Seperti singa. Yang melubangi terdapat dalam Septuaginta. Jadi perbezaan teks. Jadi penulis-penulis Perjanjian Baru mereka telah mengikut pendapat Septuaginta bahawa melubangi. Jadi nubuat di Yohanes 19:34 itu mengikut Septuaginta. Tidak mengikut Perjanjian Lama Ibrani. Kerana Perjanjian Lama Ibrani tidak ada perkataan melubangi tetapi seperti singa. Perkataannya dekat-dekat Pak. Selalu dekat. Ka'aru dengan ka'ari. Ka'aru dengan ka'ari. Jadi perkataan terlalu dekat-dekat. Jadi di sini juga sekali lagi berlaku kontradiksi di antara teks dan juga penulis-penulis Perjanjian Baru cuba untuk menyocokkan dengan nubuat yang
tidak jelas atau nubuat yang tidak pasti di Perjanjian Lama. Kononnya diceritakan bahawa lambung Yesus dicucuk sehingga dia katakan keluar darah dan air. Jadi di sini bapak, satu lagi yang saya berseru kepada orang Kristian, tolonglah baca perjanjian, kitab-kitab Perjanjian Baru, Perjanjian Lama ataupun Alkitab kamu dengan berhati-hati. Kamu kena belajar tentang bahasa-bahasa di dalam perjanjian kitab-kitab kamu supaya kamu tidak ditipu oleh terjemahan. Begitu kabur sekali. Iman kamu bergantung kepada terjemahan-terjemahan yang tidak pasti kebenarannya. Iman kamu letakkan iman kamu di satu kepercayaan yang kamu sendiri tak faham. Ya. Ini perkara yang kecil macam ni di akhirat esok, sebab kita tinggalkan dunia, kita mati bertemu depan Allah, akan dipersoalkan tentang iman kita, apa yang kita percaya kat dunia ni. Apakah kepercayaan kita letak kepercayaan kita, iman kita kepada benda yang hak, benda yang benar, ataupun kita meletak kepercayaan kita pada benda yang batil. Jadi kalau kita tengok daripada kisah menikam lambung ini pun kita lihat di situ terdapat beberapa perkara. Pertama, terdapat perbezaan teks di antara Ibrani, iaitu Masoretic text, dan Septuaginta. Malangnya, penulis Perjanjian Baru telah mengikut Septuaginta dan cuba menyocokkan dengan nubuat di Septuaginta. Tetapi nubuat itu tidak ada dalam teks Ibrani. Jadi yang mana satu yang benar, Septuaginta ataupun Masoretic text Ibrani? Atau mungkin dua-duanya salah? Jadi kalau dua-duanya salah, penulis Perjanjian Baru telah cuba untuk menyambung atau menggenapi nubuat yang salah, diletak di dalam Perjanjian Baru. Jadi saya personally lah, secara peribadi, saya melihat orang Kristian, sekali lagi please lah, tolong jujurkan diri anda, bacalah teks Alkitab anda berhati-hati terhadap iman-iman, kepercayaan, teks-teks yang teologi kamu. Ditakuti maknanya kamu meletakkan iman pada ayat-ayat teologi yang diterjemahkan mengikut dogma gereja. Bukan sebenarnya apa yang ajaran Yesus. Ya Pak. Iya Pak. Ya, itulah. Terima kasih Pak. Jadi memang itulah masalahnya bagi Kristenan ya Pak ya. Terlalu banyak kontradiksi antara teks Ibrani dan teks dari Septuaginta itu. Nah, tetapi jika kita mau menerima teks Yunani dihubung-hubungkan dengan kejadian di dalam Yohanes pasal 19 ayat ke-34 tentang peristiwa penikaman lambung Yesus, itu juga merupakan indikasi bahwa saat itu Yesus tidak mati di tiang salib. Jadi menurut dokter anestesi di universitas apa itu saya lupa namanya, W. Primrose, dia mengatakan bahwa jika penikaman lambung Yesus itu benar-benar terjadi saat peristiwa penyaliban itu, maka di situ bisa dibuktikan bahwa saat itu jantung yang berfungsi untuk mensuplai darah ke seluruh tubuh, saat itu jantung Yesus masih berfungsi. Jantung yang berfungsi untuk menyuplai darah ke seluruh tubuh, jika saat itu masih berfungsi, maka indikasinya saat itu Yesus masih hidup. Dan ketika di dalam Injil Yohanes mengatakan segera keluar darah dan air, itu artinya memuncrat darah itu. Seperti artinya ketika diurat nadi, ketika kita mengadakan pemotongan di arteri, maka itu akan menyemprot darah itu keluar. Itu menandakan ketika Injil Yohanes itu mengatakan segera keluar darah dan air itu menunjukkan bahwa darah itu memuncrat. Itu mengindikasikan bahwa saat itu Yesus masih hidup. Nah, jika penikaman itu dalam salah satu artikel lain itu mengatakan kejadian penikaman itu akhirnya menjadikan siklus peredaran darah dalam tubuh Yesus itu yang tadinya lamban karena
adanya ketidaknormalan tubuh Yesus saat berada di tiang salib, dengan adanya penikaman itu menjadikan siklus darah yang ada di dalam tubuh Yesus itu berjalan normal kembali. Jadi itulah Allah yang mengatur segalanya untuk menyelamatkan Yesus, itu sudah menyimpan rencana yang matang sekali untuk menyelamatkan Yesus dengan adanya penikaman yang terjadi pada diri Yesus, terlepas dari kontradiksi perbedaan di dalam teks Perjanjian Baru dan juga kontradiksi di dalam teks Septuaginta Perjanjian Lama dan teks Masoret Ibrani, terlepas dari keterangan itu. Dan adapun jika memang penikaman itu benar-benar terjadi seperti apa yang ditulis di dalam Injil Yohanes pasal 19 ayat 34 tadi, itu menunjukkan bahwa luar biasa bahwa saat itu Yesus masih hidup. Jadi itulah sebenarnya yang harus benar-benar dipikirkan oleh orang-orang Kristen, bahwa Yesus itu sebenarnya tidak mati di tiang salib. Jadi selama 2000 tahun ini maka pikiran orang-orang Kristen itu sudah diprogram. Jadi begitu mudahnya pikiran itu diprogram, ya. Otak itu dicuci, brainwash artinya, ya. Jadi itulah makanya untuk kita mau menyelidiki tentang peristiwa yang sebenarnya benar-benar terjadi, maka kita harus benar-benar secara jujur dan transparan untuk melihat bagaimana konteks dari penyaliban Yesus dalam Perjanjian Baru itu. Jadi itulah, jadi ayat Al-Quran itu sebenarnya hanya satu ayat aja yang menjelaskan, yang menceritakan bahwa Yesus itu tidak mati di tiang salib. Tetapi bagaimana teknisnya, bagaimana buktinya, luar biasanya itu ada di dalam Alkitab Perjanjian Baru sendiri, bahwa Yesus itu tidak mati di tiang salib. Banyak sekali buktinya, Pak. Jadi seperti itulah. Iya, Pak. Saya baru ada buku oleh Marvin Pitt. Ini saya nak ulas sikit yang Bapak cakap tentang dikatakan bila cucuk lambung ni keluar darah dan air ni. Menurut Marvin Pitt, seorang pakar Perjanjian Baru, dia mengatakan bahawa sebenarnya Injil Yohanes adalah Injil yang akhir. Injil yang akhir yang ditulis akhir kurun pertama. Jadi lebih kurang dalam 90 tahun Masihi. Betul ya, 90. Jadi Injil Yohanes dikatakan Injil yang menjawab semua dakwaan daripada pendeta-pendeta yang tidak sependapat dengan mainstream Christianity. Maka Perjanjian Baru Yohanes lah yang menjawab. Dikatakan kenapa Yohanes memasukkan nubuat yang menikam, Yohanes 19:34, menikam lambung ni, oleh kerana untuk menjawab satu pendapat yang bahawa Yesus maknanya adalah Tuhan, tetapi apabila dia disalib, Tuhan telah meninggalkan dia. Ini satu pendapat di kalangan orang Kristen kuno, bahawa Yesus memang Tuhan, tetapi apabila dia disalib, Tuhan telah meninggalkan dia. Oleh kerana ada orang yang berpendapat demikian, di sini dikatakan bahawa Yohanes telah sengaja meletakkan nubuat menikam di lambung ni dan keluar air dan darah ni, kerana terdapat nubuat di dalam Yohanes 19:34, dalam nubuat dalam Yohanes 7:38 hingga 39, bahawa where Jesus promised
that from his body would flow water and the spirit. Daripada badan dia akan keluar darah dan roh. In other words, Jesus that, iaitu blood, keluar darah, was the mean of dispensing of Holy Spirit to his follower, keluar air. This is the language of New Covenant. Jadi tujuan dikatakan bahawa Yohanes menulis nubuat menikam ni supaya dia menjawab pendapat yang salah. Kononnya Yesus Tuhan, tetapi bila dia mati Tuhan telah meninggalkan dia. Maka apabila dia tikam ni, maksud dia keluar air ni, maksud dia air tu adalah seorang macam roh keluar, dan darah ni maksud dia adalah manusia, dan pada masa tu spirit, roh pun keluar. Dia manusia dan Tuhan sekali, bukan Tuhan tidak meninggalkan dia, maksud dia macam tu. Itu tujuan Marvin Pitt ni, dia menjawab ataupun dia mendedahkan bahawa itulah tujuan Yohanes menulis, supaya menjawab pendapat yang tadi yang mengatakan ada pendapat yang salah yang mengatakan bahawa Tuhan meninggalkan Yesus. Jadi apabila keluar darah, maksud dia itu Yesus adalah manusia, dan apabila keluar air di sana dikatakan bahawa dia adalah roh. Itu adalah perumpamaan seperti roh. Jadi roh Tuhan. Jadi Tuhan dan manusia tidak terpisah daripada Yesus. Bersekali. Tidak pernah Tuhan meninggalkan Yesus. Itu maksud dia. Kerana Yohanes ni, macam saya beritahu tadi, dia banyak menjawab pendapat-pendapat Kristian yang tidak dirasakan, dia tidak sama dengan mainstream Christianity. Begitu juga Pak, dalam buku yang sama juga, dia beritahu bahawa pada ayat pasal 19 ayat 17, Yohanes sengaja tidak mau meletak bahawa yang menanggung salib Simon orang Kurini menanggung salib tidak ada di dalam Yohanes. Yohanes tidak menulis atau meletakkan nama Simon orang Kurini membantu Yesus menanggung salib. Ini adalah kerana apa? Kerana di dalam kurun pertama juga ada pendapat-pendapat kuno Kristian yang mengatakan bahawa pada masa Simon orang Kurini pergi membantu Yesus, maka masa tu wajah Simon orang Kurini telah bertukar dengan Yesus. Jadi oleh kerana ada dogma ataupun pendapat-pendapat yang sebegini, maka Injil Yohanes sama sekali tidak meletakkan nama Simon orang Kurini di dalam Injilnya, bagi menjawab ataupun menafikan karenanya ada pertukaran wajah. Tetapi perkara ini telah masuk dalam Injil Markus. Injil Markus jelas bahawa seolah-olah tempat Yesus telah diganti oleh orang Simon orang Kurini. Walaupun Yohanes cuba menjawab, tetapi perkara itu telah masuk dalam Injil Markus. Kita boleh tengok sekejap lagi. Jadi apa yang saya nak beritahu ialah dua perkara apa? Dalam peristiwa penyaliban Yesus ni, buku ni dia telah mendedahkan bahawa penulis Injil Yohanes telah cuba menjawab pendapat-pendapat bapa-bapa gereja yang tidak dirasakan tidak cocok dengan teologi Kristian. Jadi dia jawab. Jadi di sini kita lihat apabila Yohanes telah mengeluarkan nama Simon orang Kurini daripada Injilnya, kerana tujuannya untuk menjawab ataupun menjawab pendapat orang lain, kononnya Gnostik, pendapat Gnostik yang mengatakan bahawa Simon orang Kurini telah bertukar wajah dengan Yesus, maka dia tidak masukkan nama Simon orang Kurini dalam Injilnya, Injil Yohanes. Jadi kita tengok di sini yang mana yang benar. Apakah benar Simon orang Kurini itu membantu Yesus, tetapi dinafikan oleh Yohanes kerana tidak mahu salah faham. Dia tidak mahu orang beranggapan bahawa berlaku pertukaran wajah
dipanggil diosism. Diosism ni itu pertukaran wajah. Dalam Yunani, kataan pertukaran wajah ni, maksudnya di kurun pertama lagi ada dah orang kepercayaan yang Yesus tidak disalib tetapi wajahnya telah diserupakan dengan orang lain. Jadi kepercayaan ni terlalu masyhur, terlalu ramai yang orang percaya macam ni. Injil Yohanes cuba untuk menjawab dengan cara dia mengeluarkan daripada Injilnya nama Simon orang Kurini. Tapi yang saya muskil atau saya, kalau macam tu, maksudnya penulis Injil Yohanes sengaja menipu fakta. Dia telah mengeluarkan nama Simon orang Kurini padahal sebenarnya memang Simon orang Kurini membantu Yesus. Dan dia cuba mengatakan bahawa konon-kononnya lambung Yesus dicucuk, padahal sebenarnya itu dibuat supaya dia menjawab pendapat-pendapat lain yang baginya salah, bahawa Yesus konon-kononnya Tuhan, tetapi semasa salib Tuhan telah meninggalkan dia dan dia hanya manusia ataupun semata-mata darah. Tetapi tidak, apabila dicucuk keluar darah dan air. Darah adalah manusia, air itu maksudnya roh. Itu, jadi dia telah sengaja letakkan ada benda yang dia masukkan dalam Injilnya, ada benda yang dia keluarkan dari Injilnya. Bukan atas dasar kebenaran tetapi atas dasar untuk menjawab kesalahfahaman beberapa pihak pada masa tu. Jadi ini sekali lagi saya rasa ketidakjujuran berlaku di dalam penulisan Perjanjian Baru. Dimasukkan sesuka hati kerana ada sebab-sebab tertentu dimasukkan. Dan ada sebab-sebab tertentu dikeluarkan pula. Jadi yang mana satu yang benar? Jadi bagi pendapat saya, tidak satu perkara pun kita tidak boleh, kita tidak kena berhati-hati untuk kita mengambil daripada Perjanjian Baru yang kita lihat begitu sangat-sangat tidak jujur. Sangat-sangat tidak jujur. Sudahlah, kita tidak pasti siapa yang menulis Injil-Injil Perjanjian Baru. Ya, ini yang saya rasa pendapat saya lah. Silakan Pak. Betul. Ya, menarik sekali Pak, ketika memang di dalam buku itu dikupaskan semua ya tentang bagaimana kontradiksi antara Injil Yohanes dan ketiga Injil sinopsis yang lainnya. Bagaimana ketika Simon Kirene itu akhirnya dengan kepentingan tertentu, demi kepentingan tertentu itu nama Simon Kirene itu dilepaskan dari Injil Yohanes itu. Sungguh sangat menarik sekali bahwa saya juga baru menerima informasi ini. Luar biasa, dan mudah-mudahan kalau buku itu ada saya juga akan mencari buku itu Pak. Luar biasa sekali. Terima kasih atas informasinya. Ya. Ini luar biasa sekali. Sangat baik sekali. Iya. Buku ini adalah komentari untuk Injil Yohanes, kemudian Yohanes 1, Yohanes 2, Yohanes 3, dan juga untuk Wahyu. Karena semuanya kononnya tulisan Yohanes. Jadi buku ini dirangkumkan semua sekali tafsir, komentari. Jadi sangat membantu Pak. Boleh Pak, nanti tolong dikasihkan judulnya ya Pak ya. Barangkali saya bisa cari lewat buku online, barangkali ada. Nanti tolong dikirimkan judulnya dan penulisnya ya Pak ya. Saya akan coba untuk mencarinya itu. Ya, baik. Menarik lagi ya Pak ya. Sehubungan dengan tadi, ini terlepas dari bagaimana persepsi orang Kristen yang awal itu dalam melihat peristiwa penyaliban Yesus. Dan ketika saya merujuk lagi tentang peristiwa penyaliban ini, ketika bagaimana itu keluar darah dan air itu, jadi sesuai dengan yang saya baca dari keterangan dari tadi dokter anestesi di Royal Hospital, saya juga lupa itu ya, tapi ada namanya W. Primrose itu, beliau mengatakan bahwa mengapa harus ada keluar air juga dan darah di situ, mengapa darah itu harus keluar bersama dengan air. Jadi menurut keterangan beliau itu, dokter itu, keluarnya darah itu adalah menunjukkan bahwa saat itu ada ketidakstabilan tubuh orang yang disalibkan itu. Dalam hal itu barangkali juga Yesus ya, ketika kita melihat dari konteks Perjanjian Baru Injil Yohanes itu. Jadi
adanya ketidakstabilan tubuh karena sudah beberapa jam beliau berada di atas palang salib itu, di atas tiang salib itu, maka adanya ketidakstabilan tubuh itu menjadikan setelah proses penikaman itu maka keluar darah dan air di situ. Jadi air itu menunjukkan adanya ketidakstabilan tubuh Yesus itu ketika saat beliau menjalani proses penderitaan di palang salib itu. Jadi menarik sekali. Apapun itu luar biasa sekali. Al-Quran sudah sangat mukjizat, dari segala macam mukjizat memberikan informasi kepada kita bahwa memang benar luar biasa Yesus tidak mati di tiang salib. Terlepas bagaimanapun bagaimana beliau diselamatkan itu, terlepas dari itu semua, tetapi luar biasa mukjizat Al-Quran itu sudah membuktikan bahwa Yesus tidak mati di tiang salib. Jadi adapun Injil Yohanes itu adalah Injil yang berbeda dari ketiga Injil sinopsis yang lain itu ya. Jadi Injil kanon itu ada 4, Matius, Markus, Lukas, dan Yohanes. Tetapi Injil Yohanes itu berbeda dari ketiga Injil yang lainnya. Salah satu perbedaannya itu adalah khususnya ya tentang ketika umat Islam mengatakan ada indikasi atau ada mukjizat Nabi Muhammad, ada nubuat kedatangan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dari lisan Yesus sendiri. Ternyata di dalam Perjanjian Baru Injil Yohanes itu sudah sangat jelas sekali ada indikasi tentang kedatangan Nabi terakhir itu, walaupun dikaburkan oleh pihak gereja. Jadi sungguh sangat luar biasa memang Injil Yohanes itu, Pak. Walaupun terlepas dari bagaimana pengaburan sosok yang akan datang setelah Yesus itu, yang menurut orang Islam itu mengacu kepada Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi sungguh sangat luar biasa sekali. Alhamdulillah Al-Quran lepas dari segala macam kontradiksi. Al-Quran sudah sangat jelas, la raiba fih. Jadi tidak ada keraguan di dalamnya. Mukjizat dari segala macam mukjizat, sungguh sangat luar biasa bagi orang-orang yang mau mempergunakan akalnya untuk menerima petunjuk. Terima kasih, Pak. Sangat luar biasa. Jadi Bapak, saya suka sekali ayat Bapak yang katakan bahawa dalam Al-Quran hanya satu ayat saja tentang menafikan Yesus disalib, itu An-Nisa ayat 157. Tetapi dokongan-dokongan daripada ayat ini terdapat dalam kitab sendiri. Begitu hebatnya Al-Quran, hanya satu ayat saja, tetapi Alkitab sendiri yang menunjukkan benar ayat-ayat ni. Dan dikatakan dalam ayat ni, la fi syakkim min, mereka syak, mereka tidak pasti siapa yang dibunuh. Sehingga dikatakan pada Quran pertama sendiri, ada yang kata bahawa itulah Simon orang Kurini. Jadi ada yang kata Yesus. Dan maksud dia, di dalam kalangan orang Kristian sendiri pun sehingga sekarang berlaku ketidakpastian siapa yang disalib. Jadi dan seperti Bapak kata tadi, walaupun Injil Yohanes ni dirasakan dia agak lain daripada Injil lain, tetapi dia juga terdapat nubuat-nubuat tentang Nabi SAW di dalam tu yang jelas. Dan di dalam filem Passion of Christ, di dalam bahasa Aram, jelas dilafazkan bahawa Munahma, the helper ataupun Parakletos, itu adalah Munahma, Muhammad. Dekat dah, Munahma dengan Muhammad terdekat. Dan apabila disebut di dalam bahasa Arab, jelas kita lihat bahawa bunyi perkataan itu telah mendekati nama Nabi SAW. Jadi sebenarnya pakar Alkitab sendiri mengatakan bahawa Injil Yohanes ni ditulis oleh beberapa orang. Bukan hanya satu orang, beberapa orang telah dicampur adukkan. Sekurang-kurangnya oleh 2 penulis. Kerana terdapat dua conclusion ataupun conclusion di dalam Injil Yohanes. Jadi maksud dia, setelah Injil itu siap, ada penambahan oleh orang lain. Sebab itulah kita tengok kebatilan dan kebenaran bercampur dalam Injil Yohanes. Kerana bukan ditulis oleh satu orang, tetapi ditulis oleh beberapa orang. Sekurang-kurangnya oleh 2 orang scribe atau penulis. Jadi terdapat penambahan. Ini yang kita dapat daripada pakar Alkitab Kristian sendiri. Saya pun dah lupa dekat mana saya baca, tapi terdapat 2 conclusion dalam Yohanes. Jadi apabila Bapak cakap, walaupun dalam Yohanes terdapat kepalsuan, macam yang dikatakan tadi, yang kita telah bincang,
tetapi juga terdapat nubuat tentang Nabi SAW. Jadi itu adalah kerana dia ditulis oleh dua orang yang berbeza. Jadi seorang menulis dengan jujur, seorang lagi menulis atas dogma. Dan dua-dua itu dinamakan sebagai Injil Yohanes. Jadi saya juga berminat untuk pergi pada nubuat Nabi SAW, tetapi saya ingat insyaAllah masa lain, dan saya akan kupas daripada bahasa Yunani sendiri. Dalam bahasa Yunani jelas dikatakan bahawa yang akan datang selepas Isa AS, selepas Yesus adalah manusia, bukan roh. Orang Kristian menganggap yang akan datang selepas Yesus adalah Holy Spirit atau Roh Kudus. Tetapi di dalam bahasa Yunani-nya, jelas dia menggunakan satu perkataan Greek atau Yunani, itu alos. Jadi insyaAllah nanti saya tak mau campur adukkan tentang perkara ni, nanti dia akan jadi panjang Pak. Saya perlu untuk jelas panjang. Jadi insyaAllah kita boleh, kita akan masukkan yang diskusi yang insyaAllah ke depan. InsyaAllah. Nah, kita akan tumpu tentang penyaliban. Jadi saya suka untuk bincang tentang teori yang mengatakan bahawa Simon orang Kurni telah bertukar wajah dengan Yesus. Dan perkara ini telah diyakini oleh Ebionite. Ebionite ni adalah dikatakan bahawa orang Yahudi yang beriman dengan Yesus, yang menganggap bahawa Yesus adalah Nabi, bukan Tuhan, dan meyakini bahawa Tuhan itu adalah Isa. Itu adalah orang-orang Ebionite. Ebionite ni disebut beberapa kali di dalam Perjanjian Baru sendiri. Tetapi malangnya, Ebionite ni maksudnya orang miskin. Telah diterjemahkan sebagai orang miskin. Jadi Ebionite meyakini bahawa Simon orang Kurni lah yang telah ditukar dengan Yesus. Ini kita boleh tengok di Markus ayat 15, pasal 15 ayat 21. Jadi kalau kita tengok di sini, ni agak susah Pak saya nak jelaskan kerana dia memerlukan kalau boleh teksnya ditunjuk di dalam skrin. Tetapi saya boleh simpulkan macam ni. Di dalam kurun pertama, seperti saya cakap bilang tadi, terdapat keyakinan bahawa semua orang Kurni inilah yang disalib di tempat Yesus. Terdapat juga kitab-kitab kuno yang dijumpai di Mesir. Menyatakan yang demikian, bahawa Yesus terselamat daripada disalib, dan Simon telah disalib. Dia telah diserupakan wajah Simon dengan Yesus, dan wajah Yesus telah diserupakan wajah Simon. Maka Yesus telah selamat dan Simon telah dibawa untuk disalib. Jadi orang-orang Ebionite ni, yang kononnya Kristian namakan sebagai Gnostik. Tetapi yang kita faham apa? Jelas sekali dalam buku ni juga dijelaskan. Tetap dijelaskan buku ni. Pada pandangan orang Kristian, Gnostik bermula pada kurun kedua. Tetapi yang anehnya, jika Gnostik datang pada kurun kedua, bagaimana Injil Yohanes telah cuba untuk menjawab tentang fahaman bahawa orang Kurni telah disalib di tempat Yesus dengan cara pada Yohanes 19:17 tu dikeluarkan nama Simon Kurni. Padahal Injil Yohanes ditulis pada ujung abad pertama, pada abad 90. Maksudnya kepercayaan bahawa semua orang Kurni lah yang disalib telah beredar pada kurun pertama lagi. Bukan dimulakan oleh Gnostik pada kurun kedua. Dan hingga di dalam buku ini, begitu jujur, dia telah menyatakan, kali lagi saya guna buku ni Pak, dia telah menyatakan dengan jujur. Di sini di halaman 204, Gnostic Community of the
late 1st century and 2nd century AD. Maksudnya inilah buku pertama yang saya jumpa yang mengaku bahawa Gnostik konon-kononnya telah ada di Quran pertama. Padahal orang Kristian secara amnya mengatakan Gnostik bermula di Quran kedua. Jadi buku ini setelah dia kupas begitu detail, dia terpaksa mengatakan bahawa Gnostik telah wujud di Quran pertama. Kerana bukti yang jelas ialah Injil Yohanes sendiri terpaksa keluarkan nama Simon orang Kirene daripada kitabnya. Kerana begitu ramai sekali pada Quran pertama yang percayai bahawa Simon orang Kirene lah yang disalib. Jadi Injil Yohanes bertujuan untuk menjawab baginya salah, akidah yang salah bahawa salah menyatakan bahawa Simon orang Kirene lah yang disalib. Jadi buku ni terpaksa menerima yang kononnya Gnostik telah bermula pada Quran pertama. Jadi ini menarik Pak. Ini satu benda yang menarik Pak. Jadi begitu haru biru, begitu kucak kacirnya akidah orang Kristian dalam menentukan siapa yang disalib. Sehingga diubah Alkitab Perjanjian Barunya. Terpaksa diubah. Padahal Al-Quran hanya satu ayat saja. Surah Al-Nisa ayat 157. Dengan mudah Allah memberi gambaran. Tetapi dalam Alkitab itu kita tengok kacau balau jadinya Pak. Kucak kacir jadi ayat-ayatnya. Dikeluarkan, ditambah. Jadi kalau berminat, siapa-siapa yang berminat, saya nak dalam ni sangat susah. Saya showkan tengok video saya. Saya telah jelaskan teks itu, saya telah baca satu persatu. Saya telah jelaskan teks pada Markus pasal 15 ayat 21 sehingga 23. Jelas sekali di dalam teks Yunaninya jelas menunjukkan bahawa Simon orang Kirene lah yang dibawa untuk disalib. Boleh tengok video saya akhir sekali, bahagian akhir sekali. Saya telah jelaskan satu persatu dengan begitu berhati-hati, begitu slow. Benda ni sangat susah untuk nampak, tapi saya telah cuba jelaskan. Jadi orang-orang Ebionite ni mereka telah menggunakan Injil Markus sebagai pokok akidah mereka bahawa Yesus telah selamat daripada disalib dan Simon orang Kirene lah yang disalib berdasar kepada Injil Markus. Walaupun Injil Yohanes cuba mengeluarkan nama Simon orang Kirene, tetapi malangnya Injil Markus telah meletakkan ajaran bahawa Simon orang Kirene lah yang disalib bagi pihak Yesus. Dan malangnya ayat 21 mereka cuba ayat Markus pasal 15 ayat 22. Pada ayat 22 mereka telah mengubah teks dengan memasukkan nama Yesus kat situ supaya mengelirukan pembaca. Tetapi di bahasa Yunaninya tidak ada nama Yesus di Markus 15:22. Betul. Luar biasa. Yang ada itu adalah auton. Jadi ini adalah cubaan orang Kristian untuk mengelurukan para pembaca dia. Begitu banyak penipuan dalam penterjemahan dalam Alkitab Perjanjian Baru oleh orang Kristian. Dan kita lihat saya selalu juga pernah pergi ke seminari Kristian, berbincang-bincang dengan pelajar-pelajar Kristian sana. Pelajar-pelajar teologi Kristian tidak wajib untuk ambil bahasa Perjanjian Baru Yunani ataupun bahasa Alkitabiah ataupun Yunani ataupun Ibrani. Kerana apa? Kerana Alkitab telah diterjemahkan mengikut dogma gereja. Bagaimana sepatutnya orang Kristian yakin? Maka terjemahannya telah dibuat supaya keyakinan mereka sebegitu. Padahal di teks aslinya tidak begitu Pak. Dimain terjemahannya Pak. Dimain terjemahannya. Supaya kelihatan seperti mana apa yang gereja mahu. Jadi gereja mahu bahawa Yesuslah yang disalib. Maka pada Markus 15 pasal 15 ayat 22 telah ditukar him ataupun dia menjadi Yesus. Maka orang Kristian Yesuslah yang dibawa untuk disalib. Padahal di situ him merujuk kepada Simon orang Kirene. Jadi saya susah nak jelaskan sini Pak pasal saya perlukan teks. Dan satu lagi kita tengok
di sini juga dinyatakan bahawa Eusebius juga di dalam bukunya pada 180 Masihi, kurun kedua, hujung kurun kedua, dia seolah-olah menyokong pendapat bahawa semua orang Kristian inilah yang disalib. Dia adalah bapa gereja yang terkenal, Irenaeus. Irenaeus ni telah menulis satu buku Against Heresies yang boleh di-download daripada internet, diterjemahkan daripada Greek, Yunani, diterjemahkan dalam bahasa Inggeris. Dan kononnya Irenaeus ni adalah seolah-olah dia berpahaman Ebionite. Dia telah dengan jelas menyatakan bahawa semua orang Kristian inilah yang disalib, bukan Yesus. Jadi terlalu banyak bukti-bukti yang menunjukkan bahawa yang disalib itu bukan Yesus. Ataupun ada bukti-bukti yang kita lihat menjelaskan apa yang Al-Quran cakap sebagai lafi syakim min. Mereka syak, mereka hanya ragu-ragu siapa yang disalib. Seolah macam tu. Keraguan ini walaupun mudah sekali ayat Quran menyatakan dengan begitu mudah, tetapi apabila kita lihat di kitab-kitab mereka, maka jelas sekali apa yang Al-Quran cakap. Bukti-bukti yang Quran telah bilang, Masya Allah. Ini menguatkan lagi iman kita bahawa Masya Allah. Rupanya ayat Quran begitu mudah, tetapi apabila kita kaji dalam perjanjian baru dan juga sejarah-sejarah mereka, maka jelas kebenaran ajaran Quran. Jadi saya agak sukar bagi saya Pak untuk menerangkan kerana benda ni terlalu teknikal. Dia juga babitkan tentang bahasa Pak. Jadi saya harap insya-Allah semoga Allah memudahkan. Dan saya harap boleh tengok video saya lah. Video saya agak panjang. Ya. Tetapi bisa Bapak kirimkan linknya nanti ya Pak ya. InsyaAllah, video insyaAllah. Bapak. Kirimkan linknya insyaAllah. Jadi baik Pak. Saya ingat masa pun sudah terlalu panjang ni Pak. Iya. Alhamdulillah Pak. Saya luar biasa sekali malam ini, sungguh sangat luar biasa sekali ya. Saya bersyukur sekali mendengarkan informasi dari Bapak ini, ilmu yang sangat bermanfaat, apalagi dengan adanya referensi tentang buku yang ditulis oleh yang Bapak tunjukkan tadi sebagai referensi Injil Yohanes itu. Ya, sungguh sangat luar biasa sekali. Jadi Marvin Page ya. Sungguh sangat luar biasa sekali. Jadi nanti Bapak tolong kirimkan ke saya judul bukunya Pak ya, sama link tadi yang Bapak sebutkan tentang penjelasan Bapak itu. Jadi sungguh sangat luar biasa bahwa memang ayat Al-Quran itu dia tidak bertele-tele, tidak panjang, tidak juga pendek, tetapi dia sangat singkat dan tepat, dan itulah mukjizat Al-Quran. Jadi memang sungguh sangat luar biasa sekali. Memang itulah kita sebagai kaum muslimin ini, walaupun kita sudah diberikan iman dan Islam itu sejak dari lahir, sungguh sangat merupakan suatu nikmat yang sangat luar biasa sekali yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala itu kepada kita. Dan kepada umat Kristen yang melihat video ini, mudah-mudahan dengan alam sadar, alam pikiran yang dipergunakan oleh Allah Subhanahu, yang dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita, semoga dengan adanya keterangan ini bisa memberikan kepada mereka agar mempergunakan sebaik-baiknya akal yang diberikan oleh Allah itu untuk membuka pikirannya, untuk melihat bagaimana selama 2000 tahun ini tabir sejarah yang menutupi tentang peristiwa penyaliban Yesus itu dibuka oleh Al-Quran dengan dalam ayat yang sangat singkat, tetapi bukti-bukti tentang peristiwa yang sebenarnya terjadi itu, bahwa Yesus tidak mati di tiang salib itu diberikan oleh referensi-referensi di dalam Alkitab dan sumber-sumber dari ilmuwan-ilmuwan Kristen sendiri yang sungguh sangat luar biasa, merujuk kepada Quran bahwa benarlah bahwa sebenarnya Yesus itu tidak mati di tiang salib. Sungguh sangat luar biasa informasinya Pak. Saya sangat bersyukur sekali malam ini bisa berdiskusi dengan Bapak sehubungan dengan peristiwa penyaliban Yesus. Sungguh sangat luar biasa malam ini, saya berterima kasih sekali sama Bapak dan sangat bersyukur yang sangat luar biasa sekali Pak. Terima kasih. Sungguh sangat luar biasa informasi yang
Bapak sampaikan kepada saya. Saya juga Pak syukur dapat masukan-masukan dari Bapak tentang saya pun tidak terfikir yang yalah betul lah macam Bapak cakap, begitu mudahnya ayat di surah An-Nisa ayat 157 ni, begitu simple. Satu ayat saja dalam Quran dan begitu mendalam rupanya maknanya. Apabila kita telah buat kajian ni, masya-Allah, lihat begitu jelas apa yang walaupun simple tetapi padat dengan makna yang begitu padat sekali, optimum, walaupun tingkat tapi optimum maknanya. Jadi alhamdulillah, terima kasih dan saya syukur sekali dapat belajar dengan Bapak malam ni. InsyaAllah Terima kasih, Bapak Pak. teruskan Terima lagi. kasih. Kita teruskan lagi insyaAllah tajuk-tajuk lain lagi di diskusi ni. Baik, Pak. Baik, terima kasih. Baik. Ya, insyaallah lain waktu kita akan berjumpa kembali. Baik. Terima kasih, Pak. Baik, terima kasih. Ya. Assalamualaikum. Ya. Waalaikumsalam warahmatullahi. Jadi sebelumnya ini saya minta izin dulu Pak ya untuk bisa kita upload di YouTube ya Pak ya. Semoga para pemirsa di rumah bisa menyaksikan video kita ini dan bisa menyampaikan kebenaran. Semoga ini menjadikan ladang amal bagi kita semua agar bisa menyebarkan kebenaran itu kepada seluruh umat manusia yang benar-benar mempergunakan akalnya Pak. Semoga dengan keterangan ini menjadi ladang pahala juga bagi kita bahwa kita sudah menyampaikan kebenaran itu dan Allah sebagai satu-satunya yang maha kuasa, yang maha menyaksikan, semoga bisa memberikan kesaksian bahwa kita sudah menyampaikan kebenaran ini kepada seluruh umat manusia yang menyaksikan video kita ini Pak. Ya, baik. Terima kasih, saya ucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada Bapak atas informasi yang diberikan, atas referensi yang sungguh sangat bermanfaat bagi saya. Semoga ini menjadikan semoga menjadikan ini pertemuan ini berkah dan ke depan-depannya lagi pertemuan kita berikutnya kita bisa membahas lagi tentang topik yang sangat menarik sekali lagi Pak ya. Mudah-mudahan insyaallah kita diberikan kesempatan lagi di lain waktu untuk bertemu kembali untuk kemudian membahas tentang topik yang lebih menarik lagi. Terima kasih banyak Pak. Terima kasih Pak, terima kasih banyak. Terima kasih. Terima kasih Pak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Pak Fauzi, terima kasih banyak. Wah. Selamat malam Pak.